Dear Mr. Lonely. Dear Mr. Lonely. Kan anak ko. Nanang. Oh, apay nagsabi ka? Amo ka kaguranak, nanang. Gaputanagan kag abalasang. Anak, nukagura ka. Apay nga ron nga daak dito'y sibay mo ita. Siyak ti inam. Kakaiso na nga anak da ka itiday di amam. Uray pa'y siguro anya tinagbindutan. Kanayon nagtasaranayan ka. Di kan tumabalin abaybayan. Ne, agsangit ka di anak mo. Mabisin siguro. Alan anak ko, pasuswemon ti apo ko. Marisa, apay ay asangit-asangit ti anak mo. Mabisin man siguro na. Makapasurun mo't day tangawing. Anak, saan akasta ah? Apay nga akastamot ng tibagbagam iti anak mo. Makapasurun mo't ngamin. Kanayon latan ngagsangsangit. Ay, unay kan. Oh, kitaam ne. Nakarkaron ang nagsangit ti anak mo. Pasuswamon mabisin. Maladaga nga ron day ta. Normal laang akanayon nga agsuso. Makapasurun nga ron. Diyak pa yun maaramid ti kayat ko. Ay, makapasurun talaga. Sabay ko na tandi nakagura, Marisa. Anya ti gagaram kanya, Philip. Ang bumat nga hindi pa ilaan. Siguro nga gayatakkan ka. Sabay ko mata maawatam tirik na parakan ka. Di na ko makagura. Maag ka di, Philip. Wano di mo amo ang nagpasngayak abalasang. Marisa. Anya laangan ti ko naan kan kadagiti kakalugaran tayo. Ayaten naklatang nga uray pinagpapasan na kunti sa bali a lalaki. At dapay ebidensya analnalpasan na kunti sa bali a lalaki. Taaddan anak ko. Sana napatag kanyak tinapalabas mo. Ayayaten ka lagta. Ket ikarik nga ipatag ko ti anak mo. Kaspudpud no nga anak ko. Nulakit di tayatan nakmat. Idi pa'y laan. Napingatan nga agar-aram kan ka ni Philip, anak ko. Kat amok anapudno kan ka. Ta itilaksin tinagbambanagam. At dalat ta di tamang idardarirag itirik na kan ka. Nanang. Anak, amok ang agnakam kan itinapasamak kan ka. Nanang. Amangan nunimot, Philip, di talaga anaita ni aparakan ka. Ngam saan anataer ni Philip, nanang? Isungarod adyang inaklon. An-anwam tinataer, nulukon na kantumot laang. Di kamot ket di pilpilitan, anak ko. Ngam tingiti ngam anaimbag tiriknam. Amirisam anaimbag ti sitwasyon mo. Tapno addalat na narimat amasakbayam itilikudan ti panagpasngay mo abalasa. Agpay sa Marisa, aklunan na kon? Juan Philip, napanak nakakti panagayat mo kanya. Saan ka nagbaliw nga uray anya pa'y tinapaspasama kanya? Adda ka lagta dita. Marisa. Isa pa nagkunat.
Kat panawanan tapno subad akmat ti panagayat mo kanya. Ngam addala ko makiddawakan ka. Anya dayta? Di na ko maapuraan amang ipatagkan ka. Tamo mat. Idi pa'y laan. Saan ka nga ay ayatan? Ha? No maawatam dayta. Nasaya at launay. Ngam na saan ka apilitan, Philip? Nakasaganak nga aguray. Aging kang ipatagnak, Marisa. Ket tangay ko namat nga aklunan na kon. Kidaw ko mga kalaysatan. Mayat ka kadi. Sige, Philip. Mayatak, itikid daw mo. Oh, makitam, anak ko. Naganos ni Philip. Isupay ti kanayon ang mga wir iti anak mo. Nakasingsingpet. Talaga nga inakunan akas pudpud no nga anak na. Ti anak mo iti kinabalasang. Nanang, Oh, apay. Adda ka di parikot. Ibagam kanya, Marisa. Anya ti parikot. uray nakikalay sa akon kin ni Philip. Jaklat ta masursuro nga ayatan, nanang. Anya? Day tati ang paiso, nanang. Ngam dayawak, tarara umunaklat na. Kinapod no na. Uray no nagkalay sa kami. Di nakpay kinaidda apulos. Anya? Day tati ang paiso, nanang. Natanok ni Philip. Ngam no apay ajak pay lamasursuro nga ayatan. Naimbagman ta nagpa-share kayo mat dito, Philip, anak ko. Wen nanang, Domingo ita. Nalpas kami na napanakimisa kadag iti agina. Isungay may kami mat dito ya. Good. Kumusta ka mat, anak ko? Anyat kaya tiyo sa nanang. Di sitwasyon mo iti balay da Marisa. Di na kadipagdanagan nanang. Naragsak ka kaday, anak ko. Ketuan mahit nanang. Nga oray ado ti mangibagbaga para takop ka iti lusok ti sa balay. Nanang. Ay, kaya't ko lang ang masigurado ti sitwasyon mo, anak ko. Iso apagsalsaludsudan ka. Anyan. Nangag ko ti saritaan da Philip kanti inanan. Masakit anak kadagiti nangag ko. Ngampod numat. Adda anak ko iti kinabalasang. Rumbang ko maamaaklon kunday ta. Ngam no apay anasakit payla para kanyak ti amin. Marisa, bakit? Umay kanta maganta yon. Nakaidasaran ni nanang. Sa anak amabisin, Philip. Anya? Nasakit ti ulok. Mabalin ka di nga agawid tayon, takayat ko ti maturo. Awan ti mga aramat iti sigod asilid ko dito'y balay. Aginanakan ni Jay. Anya kamatan, Philip. Ah. Ijay balay ti kayat ko apaginanan. Saan adito'y balayo? No di mo pa'y kayat ti agawid. Siyaklatan ti agawid. Talaga ang kayat kun ti aginana. Unay kan. Nagawid ka asiksika. Ura di anak mo kumamatla ang tinalam Imbagamat ni Philip nga iso ka nun ti mangyawid iti ubing. Marayaw ka no ti inana iti anak ko. Iso adi na impakuyo. Unay kamutan, Marisa. Sentido kumunla ang dayta. Di ka kadi nagbain anang ibati iti anak mo iti balay ti katugangam. Mabalin ka di nanang. Nasakit ti ulo. Iso nga rod nga imo na ako na nagawid. Kaya't ko ti aginana. Rabi nanang. Awan pa ilang jasawak. Mas daawak mo't nga rod iti anak ko. Kunana ang mabiit lang iti papanan na. Ngam aging gaita, awan pa'y laang. Nanang, da kayo pa ila kumati makaamo iti anak mi. Sa pulak ni Marisa. Ay katuwan barok.
Ang sa dinong ay tipang sapulam kan kuana. Makamon di tananang. Basta sa pulat. Ang mga nadamot tanda ka sa napasamak kan kwa na. Ne, ada nagsardeng alugan iti batog. Ang mga noaddan ni Marisa. Marisa, bakit? Sumurag ka kung iti trabaho. Sige, aganat ka. Anyati kaya't mapasalubong, bakit? Di nakpagdanagan. Saan kan nga agmulis dyan? Sa anak mat nga agmulmulis siya kahit. Urumbang lang isang putan ka iti pasarabong. Taasawa kakit nga ron. Saanin ko naklangarudan? Di kan aggastos. Orno ngamlat ng tigatang mo kumaiti pasarabok, Philip. Ne, nakasukat ka man. Papanam? Adda pag nami kadagiti sigod akaadalak, nanang. Anya, kasalun ti anak mo ngay. Makaamo kayo pailakan kwa na ah. Sana bale, agsusumutin iti tiyupon. Saanin nga agsusukan niya? Ay, unay kat, Marisa. Anya ka diti araramidem, anak ko. Apay ngagkaskasta ka. Ay, nagadulakit din nga ibagbagayo, nanang. Saan dak ko maalapdan? Ha? Basta, adda pa panak. No diyo kayat nga asikaswan ti anak ko. Makaamumatan iti biyag na. Talaga na idumduma ka, Marisa. Makapamauyong ka. Ay, ayatan ka nga miyan, Mario. Ay, ayatan ka, Matt. Sayang. No saan ka lang kumakasado? Sa kumati nang ikalay sa ken ka. Wan nga ron. Nagtungpalak ngamin iti kayat ti ina. Ama ki asawa akon kin ni Philip. Tapno adda ka numadakkalan ti anak ko nga amana. Kat kasano nga roden? Santa mabalintiag din na. Ngamin, kasado ka, Matt. At dan asawam. Awan anyaman na kanya. Basta ka na yun ta ko mga kita. Ngamin, ay ayatan ka unay, Mario. Marisa, asino jay lalaki anang itulog kan ka itay? Ni Mario nanang, ay na, nagtaar. Anya? Hoy, Marisa, among ka ditar aramidam. Addan asawam. Apay ang makikuykuyog kapay laang iti sabali a lalaki. Anya laangan ti sawan ti tao ken kangay. Adula amin dayta. Saan ang napatag kanyak ti sawan ti sabali at tao, nanang? Tinapatag kanyak, iso, tiragsak ko. Ay, apo. Anya aklase ti panagrasrason dayta, Marisa? Iba inanak kumamot nga inama. Iba inamot ti asawam. Kang runaan iti amin. Iba inam kumamot ti bagim. Abalayan, sapay lang kumata di mo tagidaksod na ito nga ibagakan ka. Anya dayta, abalayan. Diyak pa'y imbaga da ito'y iti anak ko. Anya dayta ayan. Nakitak ni Marisa nga adda sa bali akadwana a lalaki. Anya? Diyak kayat nga ikan iti sa bali aka ipapanan ti nakitak, abalayan. Ngamkas ina. Maawatan mo't siguro no apay nga ibagbagakan ka ita da ito'y. Wan abalayan. Maawatak. Bayam takasaritak to di anak ko. Nabayagan nga da makakita kada kayo iti dayjay Amario. Amangan no amupay ket din ti asawam ti amin. Nanang, amo ni Philip ti lugar na itibiyag ko. Ngam asawa mo ni Philip. Nagkasar kayon. Idi pa'y lada mo, nanang. Imbaga akon kin ni Philip ti amin. Iso adinak mat siguro mapabasol. Nagalasan ti kasta pa nagrasrason mo sika, Marisa. Ay, sandak man ngamin apakibyangan. Apay... Ne, Marisa. Anya ti mapaspasamakan ka. Mamati kamat nga taytan pare. Nakita mo na mismo. Dagidyahin da Marisa nga asawa. Ganda dya lalaki. Lito. Agyaman tayo manugot ka akuyugan ka. Ngamin, nabayagan ang doktalak ta amin. Agyaman akon ka, Lito. No kasapulam tigayan pare.
Ardaak lang dito. Agam anak. Hindi kagdanag. Sikat ti kauna na sa pulat. Iti ka nito aka sa pulak ti mangandingay kanyak. Nakita na kami gayaman. Wen, maggapo kayo iti klinika. Sinigurado mi ngamin ti amin. Katpud no. Masikugakon ni Mario ti ama. Marisa. Adda salitaan ta, Philip. Imanugot ka iti kayat ko. Kayat ko lang ay palagipkan ka dayta. Di inakmat siguro mapabasol. Wen, Marisa. Mawatak. Sige. Itid kong ti wayawayam. Nalpay ti abaga ni Philip apimanaw iti balay mi, Mr. Longley. Ngem sakbay ngay mulog ti asawa, napalalo ti panangarakop, panangagak, kan panagpakada na iti anak ko iti kinapalasan. Nagsinsinangit dapay iti ina. Ngem jak pulos inikan iti pateg, dagita apagten. Tayong pagarup ko, no nasaraka kon ti talaga a lalaki, apara kanya. Ti lalaki nga ay ayate. Ket ni Mario dayta, kinungkunak iti bagi. Ngaman yan, tamanipod met iti dayda ka nito, jakon nakita pay ni Mario. Impas ngay kung arod ti anak mi kini Mario, ngam saan na nakas ididamo nga da ni Philip amangan andingay kanya. Gapotawanin ti asawak, kat saanan ang nagpakita pa'y kanya. Insang sangit ko tinalaos a babawi, ngam awanen tinaramida. To'y pagayam mo, Marisa. Agyaman kami mat pagayam a Marisa, iti panangipatulod mo iti kapadasan. Anyan ang nagkasang tinapasamakkan ka. Ngam di nakmat siguro mababalaw, no ibagak a basol mo ti amin. Basol mo, no apay ang nagbanag ka akasta. Ta kasado kan, ngam nakirelasyon ka pa'y lagmat iti sabali. Di mo la napanunutan, ti kinatanok ni Philip ang nagayatkan ka. Ngay tilaksid, ti panagpas ngay mo abalasang, kat inayat, kan ingkalay sana ka. Ngaman niya ngay ngarod, tay kunada ngaroden, awan ti umuna, ababawi. Bueno papagayam, ingkay nangagan ti panakaidrama ti pakasaritaan ngayon patulod ni pagayam a Marisa, adinan inlanad ti address na. Tampok dito'y programa tayo, Dear Mr. Longley. Inyornos kininsurat para iti radyo ni Ferdinand Feria, ken iti madireksyon Joseph Glenn Binawe. Musika ken computer recording technician Mark Molag. Isagsagot kada kayo ti MPBC Drama. Dear Mr. Lonely. Dear Mr. Lonely. Dear Mr. Lonely. Dear Mr. Lonely. Naimbag nga Ay na, friend. Nakaragrag sa kakunay. Amo ka di, boyfriend ko ni Efren. Ha? Oh, apay akas na ti reaction mo. Di ka di maragsakan para kanya? Maragsakan na.
Clara, kastoy gayam ti madaan iti kaayan-ayan. Nagbayat tirik na. Inspirado ka pa'y. Sapay ko mga rod, Tada kayo talaga ti agkatuluyan. Amon na, friend. Nakaragrag sa kakunay. Crush ka lang idi. Gamita, kaayan-ayat kan. Naragsakak mat Clara. Tas sinong batam ti panagayat ko. Gaputa ay ayatan ka unay-unay, friend. Kat di ka pulos isukat iti sa bali. Ay ayatan ka mat unay-unay, Clara. Namnamaan mat. Di ka pulos pagsangitin. Naggasat akunay, friend. Tas ka tinagbalin akaayan-ayat ko. Nagasatak mat. Tas siyak ti kayat mo, Clara. Ure ado kami nga agar-aram ken ka. Gaputa si ka tinakariknak iti ayat. Kat sapay la kuma, tadi mo sayangan ti panagayat ko ken ka. Nasapa ka ita, Clara. Wana, tapno ado ti malpas ko at trabaho. Sa bali at talaga ti inspirado. Agtala ka man dita, Ryan. Sapay la kuma, tadi ka lumdaang iti sidong ti kayan ayat mo. Anya ti kayat mo asawan iti day tangay bagam, Ryan. Awan. Lipati mo tiin bagak. Sige, panawan ka pa'y ditoy. Kas na adak kayat na nga ipasimudaag. Bayam, isupay apang panunuta. Kailiw ka unayan, Clara. Manungal daw adita nagkita. Busy tamot ngamin iti trabaho, friend. Sana bale, tanagkita tamot ita. Wen matkit di Clara? Anya ka diti kayat mo a klase ti kasar? Sa anak nga agkid daw iti nagarbo a kasar, friend. Tinapatag, ikalay sana. Kat agbalintan nga agasawa. Agyaman ak no kasta. Bayam, agurnungak iti para iti panagkasarta. Wan, friend. Diyak kali ka gumanti kasar a nagarbo. Tapara kanyak. Tinasudi a panagayat ta iti tunggal maysa ti kapapatgan. Ay na, agyamanak. Nakaaliwak sa itamutlangan. Uray italaang, friend. Ay, wanarod, friend. Narigat mo't ano balay trabaho lang ti turturungan ta. Agpay sa dayta, friend. Ay, wan kayo. Kumusta kayon ka niya, friend? Nasaya at mat. Mariknak nga ayatan nak unay-unay. Ano nga gig dito? Kasta ka di? One friend. Oh. Apay kasta ti reaction mo. Tunggal pagsaritaan ta ni friend. Kasla di ka naragsak. Saan man, friend? Naragsakak para kan ka. Kat into nagkasar kami, si Kanton ti umuna ang makaam mo. Ha? Oh. Apay anak laat kay timbagak. Ay, sika talaga. Ala, intaman kay tin kumitan iti kaya tagatangan. Mapantay si bangir, friend. Sige. Intang arudan. Uy, blooming ka manan ita, Clara. Si Kamat. Kanayon naklatan apas pasablugan. Ibagbagak lang matiag paiso. Aywan gayam. Inted ka di kang kan friend jay human size at teddy bear kan chocolates aginatang na? Teddy bear kan chocolates kunam, Ryan? Wan. Apay, awan ka di pa'y ti inted na? Awan mat. Ngam nagsarak kayo ka di manan? Wan mat. Idilaan kalman. Ngam awan mo tintod na. Mga no intod na mat iti kaanakan na. Nalabit akas ta. Ngam kunak ano si katinang tedan na. Takuna na ngamin nga isagot na iti patpatgan na ababae. Idi pa'y laang napanalawas aginatang na dayjay. Anya? Friend, nailawan tan.
Iso arumbang ko mga ikalay sa anak ko. Uwan nga rad. Sakit, awan pa urnong ko. Anya? Saan ka di ako namidi nga agur-urnong ka? Takas tamot ti aramida. At damat basit urnong ko iti. Awanin. Inusar ti kabsat ko nga agad-adal iti kolehiyo. Anya? Bayam, Clara. Ipamuspusak ti amin. Tapno makaurno nga kadagos. Rumbong lang, Efren. Tamasapol nga ikalay sa anak ko. Sa bali ti madmadlaw ko kan ka anak ko. Kanayon ka ang maimay-mayag. Di daklatan ikaskaso, nanang. Kanday talatan cellphone mo tigam mo. Kasla dapat padaan am atex wano awag. Ada nga rod, nanang. Man-manong aminan nga umawag ti kaayan ayat ko. Kastamo ti best friend ko. Ay na anak ko, amangan matno makumikum dalaang iti trabaho da. Sigud mo ta sana kas jay, nanang. Ayun gayam, nakitak mo't ida-ijay sentro idi na minsan. Kunak ano urayan da ka. Nalipatak lang amin nga imbagakan ka ide. Ha? Da Renalyn kan Efren tinakita yun, nanang? Wan, no jak agbid do. Talaga nga isuda dagijay. Apay ka di nga inawis nak dito'y a restaurant, Clara. Ryan, nasingad kayo ka ni Efren, saan ka di? Uwan, sipod ka ubing mipay. Da kamin ti agad kadwa. No kasarod, ibagam ko makanyak no daam mo. Pangaasim. Clara. Patsyak nga daam mo. Italaan na awata, no apay akas day ti tenor ti panagsasaom. Idinadamag mo ada kaming ti agayan-ayat. Pasensya anak ko ma, no itaakla ang nagsaom. Tasigun kan kwa na, nagsin na kayon adwa. Anya? Ti ayo palalaki. Wan, kat isumat lang tinbaga na ka ni Renalyn. Isu nga adan relasyon da adwa. Anya? Agsaga na da kanyak. Nang runa da ita Renalyn. Unak no pud no agayam. Nabaalan na nga inagaw tinubyok. Binagak eden ni Renalyn. Gam ko na nga awan kanon mabalin mo. Taison ti ay ayatan ni Efren. Nagsakit, Ryan. Apay ang naaramid ni Efren kanyak ti kastoy. Itapay tamasikuga kon. Anya? Agdadagsan ka? Wan, Ryan. Isa pang-aasim katulungan na ko, ma. Kasaritam da rin na rin kan Efren. Tadidan ituloy ti relasyon da. Nasayaat mo ta pinatkam ti awis ko, Efren. Wan, ngam di ta ko magbayag. Tadapay nas ka napapanag. Sige. No isuti ko na. Efren, sipod ada na pasama ka data. Dinak mo tanaw awagan. Apay ka di, Efren. Gapo ka di tanaalam mo, di kay kayat mo. Iso akasta ka itan. Di ka kumamat agkasta, Clara. Ngam apay nga rod adin akong pagan-ano. Masikugak, Efren. Iso apang nga asim ko, ma. Ano? Masikog ka? Kat anya nga rod ti ekspektaram, Efren. Sana ka naragsak iti relasyon ta. Anya? Awanan kay tibain! Apay at panak. Mapanag na ka kung apudno amin anay danon kanyak. Nga da relasyon nyo ka ni Renalyn ngayon bilang ko ang best friend ko. Sana po nun ita. Ulbod! Imbaga mismo ti kayo mo kanyak. Ta imbagam ka no ang nagsinatan. Nakita na kayo pa'y ninanang ko yung sentro. Okay. Amumat gaya man. Umdasan na ita. Tapno di kan mang namnama kanyak. Awanan kay tibain! Kalpasan ti amin! Kastoy lang ti subat mo kanyak! Di ka madanagan. Suportarak ti anak ta. Saanan?
Jack, kasapulan ti tulong mo. Panawan ako na. Kat sigurado adi mo pagbabawiyag na ito ngay naramid mo kanyak. Pangaasip ko Marenalyn, ipabusoy mo kanyak ni Efren. Anya? Nagturad kamutan amang ibaga kanyak iti kasta? Masikugak, kat kasapulak ni Efren. Saan ka di agayam ta? Wan, agayam ta? Ngam, pakawanan nak. Ngam Jack to pulos adaywan ni Efren. Taay ayatak unay. Anya, di ka di maasyan kanyak. Kuna na matanagsina kayon. Kat di mon ipilit tabagim, no di nakan kayat. Saan ka gayam anapod no agayam? Aga-agaw ka! Kasla maibibusan kay ti lalaki! Uray anya pa'y ti ibagbagang. Jack madismaya. Jack sinaan ni Efren. Sorry ka na lang. Maawata kita no apay asang kadamag mo idi. No kasanon ti relasyon mi adwa. At dagayang panagustom kan ko ana. Sige, ituloy yun ti relasyon nyo. Kat sapay la kuma. Tasaan kanto apulos ama konsensya iti kastoy nga inaramid mo kanyak. Aga-agaw! Di mon kamaten ni Efren no di nakan kayat anak ko. Saan mon apagdadaulan iti panawon mo day tiyay alalaki? Ti anak ko ti pampanunutat na nang. Diyak ko magkayat adumakil nga awan ama na. Ngam insukat na ka, anak ko. Iti pa'y mismo agayom mo. Day tarot ti pagsakitan tinagam ko. Doble-doble apan nakasair. Ngamin, boyfriend kan best friend ko tinanglipot kanyak. Kasla diyak ka baalan, nanang. Patib karamkit di ti pakinakam mo. Para iti agbalin nga anak mo. Adaak dito'y nga inam, anak ko. Saan ka, abay-bayan? Agyaman ak nanang. Tauray nagbidutak. Di naklat na baybayan. Awanan ti sabali amang yali kakakan ka. No di siyak nga inam, anak ko. Dakalan ti anak ko. Iti saan nagbayag, ag-eskwela. Wen nga rod anak ko. Kasla kaanulaang idi maladaga pay laang ti apo ko. Ita, agtawunan iti talaw. Iso aki dawag ko mananang. Ada kayo pay laang ti mga iwan iti anak ko. Taga-broda. Anya, taga-brod ka kunam. Wananang. Tapno maisaganak na imbag ti masakbayan ti anak ko. Kabaalam ka di ti umadayaw, anak ko. Wananang, para iti anak ko. Kan para mutlaang kada kayo. Maalam aron. Wuna, no isuti ko nam anak ko. Bayat anapigsa akpay amangaywan iti apo ko. Agyaman ak unay, nanang. Nabayagan nga agad dato nakan ka, Clara. Sapay ko ma, tadi nakpaayan. Sigurado ka kadi nga ay ayatan nak, George? Wan, Clara. Ay ayatan ka unay-unay. Kas iti nakunak, George. Baro ka. Ngam siyak, adan anak ko. Saan nga umdas deta arason? Tapno di ka ayatan, Clara. Nakasaganak amang ipatag iti anak mo. George. Ikan na ko maiti tiyansak. Tapno ipakita tinapuno a panagayat ko kan ka. Makita ka na pudno ka kanyak, George. Iso nga itamat laan. Aklo na konti panagayat mo. Oh, agyaman ak, Clara. Agyaman ak unay. Clara anak, adda sa nga ilim. Rumor ka kumapay dito'y silid mo. Asino ka dinanang? Ay kating ka ngamin kitaan, anak ko. Uray ta nakaturog ti anak mo. Sige nga rod, nanang. Mapan ko kitaan.
Siga? Wen, Clara, nadamag ko ang nagawid kan. Wan, adan talo alawas ko dito eh. Anya ka diti maipaay ko kan ka. Mayak, tap nga agkid daw iti pamakawan mo. Gapo iti panang lipot mi kan ka idi. Mano atawanan tinapalabas. Awanan kanyak na ijay. Makod konsensya ak. Nangro na iti nag-abroad ka. Nga imbatim ti anak mo. Tunggal makitak ni Nana Helen amang uba iti anak mo. Kinunkunak iti bagit. Ano diyak ko man nakiinagaw idi? Saan mo ko pinanawan ti anak mo? Kat sikat tinangaywan kan ko na. Huston, napasama kan day jay. Ibaga talaangan asaan ada kami ka ni Efren tinaikari para iti tunggal maysa. No dikat da kayo adwa. Nabayagan na di ka magkinkin na awatan, Clara. Isungawan matlang ti Serbina anak inagawak idikan ka. Tagasya matlang tinagbanagan ti relasyon mi. Amano maalapay day tayo tinasaya at apanagsarita yo. Urnusan nyo kay titibagiyo. Tapno saan asayang tirinugyan nyo. Di ka agdanag. Idi pailaan napakawan kan. Kan maysa adamutan boyfriend ko ita. Agyaman na Clara. Tanapakawan na kuhan. Efren? Wan Clara. Pastrakan na ko ma. Sige, umunag ka. Agtugaw ka. Pakawanan na ko ma, Clara. No binaybayan ka idi. Napakawan kan, Efren. Di ka madanagan. Agyaman ak no kasta, Clara. Mabalin ka di nga ituloy ta tinapugsat a relasyon ta. Efren, addan kaayan-ayat ko amang ipatpatag unay kada kami iti anak ko. Kat iti saan nagbayag, agkasar kamin. Urnusan nyo kit iti relasyon nyo kani Renalyn. Tapno agkalaysa kayon. Sangwa mon ti biyagyo, kat sangwak matan ti biyag ko. Kat no ti anak ko, di ka obligaan amang tad iti sustento kan kuana. Iti sana nagbayag, nagkasar kami kini George. Kat impatag na ti anak ko, kas pudpudno nga anak na. Kat ita, naragsak kamin asa nga pamilya. Alakastan, katagyaman ak unay, iting kay panang drama, dito'y pakasaritaak. To'y pagayam mo, Clara. Pagayam Clara, nasaya at met, ta nagpipinakawan kayo, ket di ka nagimula iti sakit tinaken. Tati tao nga dagura iti kaunggan na, saan matlang anatalina ay ti panunot na. Bueno papagayam, ingka nangagan ti panakay-drama ti pakasaritaan nga impatulod. Ti pagayam nagpailingad itinagan a Clara, adinan inlanad ti address na. Tampok dito'y programa tayo, Dear Mr. Lonely. Inyurnos kininsurat para iti radyo ni Ernalyn Ansyong. Kanitimat direksyon, Virgie Paglay. Musika kan computer recording technician, Dante Martinez. Isagsagot kada kayo ti MPBC Drama Production Center iti DZWT 540 kanda ito'y nga istasyon. Agyaman kami iting kay panang tarabay na imbag nga oras kada kayo amin. Dear Mr. Lonely. Dear Mr. Lonely. Dear Mr. Lonely. Dear Mr. Lonely.
Kunak man no awan ti boyfriend dayjay amay lang. Kat awan mat. Ada nakakita kan kwa na ijay Santiago. Ada kakuykuyog na. Anya. Kat amom no asino ti kadwana? Asino? Dayjay Aloyd. Anya. Kunakmat ngamin kan kananang. Nabayag nga ilimlimod na ti relasyon da. Ay, na yun dayjay akapsat mo. Saan na ngamin ama sinaan dayjay alalaki? May mayat ngamin. No palubusan yun amapan ija Manila. Sige. Takasari itaktuman ni Mayla inton sumagpay. Nudanggan na kayo Sugsugsugan samot ngamin dayjay alalaki. Asaan na tayo adenggan? Nanang, ipadas mo man day ti ginatang ko a blouse mo. Asino ti kadwam anapan ni Jay Santiago. Jagayam ko. Asino agayam mo? Ni Linda. Ay, agul-ulbod ka, Mayla. Nanang. Dayjay Aloyd ti kadwam man niya. Ha? Iso ka day ti kaayan-ayat mo. Nanang. Ha? Apay adayjay pay alalaki, ha? Nanang, pangaasiyo. Nahustuhan akon iti edad. Damat karbangak magdesisyon. Ay, nagado dita alalaki. Apay anipay Lloyd, Kan anya tinaramid yo ijay Santiago. Nanang. Ha? Anya kalakit din aya anak ko. Itinay ta akinapintas mo. Di ka man la makapili diti sa balay. Nagadumot na dito tumtumaram nga agas. Wan nga Rod. Isumatin resita ti doktor. Kaya't mo asawan. Ni Mayla tinang ipadoktor kan ka? Wan. Adda ngamin tinalay nga doktor ijay iti sakit ko. Swerte ka kini Mayla, paring Lloyd. Pag-asan na ka pa Mababay nak nga Rod kan ko pare. Ala, agpaimbag ka nga Rod. Tani, kasta unay ti panangasikasukan ka ti girlfriend mo. Nanang, nakasaritam ka dimot lang ni Mayla? Ay wan, inungta, iso ang nagsangay. Rumbang lang Mabit lang Tagumatangak man iti ipagpagatang ni tatang mo nga agas iti rayuman At damat sweldo ni Mayla. Isu kumamot ka na ati gumatang. Amo na mati kasapulan ni tatang yaw. Masapul aya nga ibagak pailaan. Nagdakkel ti sweldo na. Sulsulwan na lang ti sweldo na. Uray di agas la kuman ni tatang tigatangan na. Ay kat, bye-bye amon Ala, bantaya kung dagita pinalengkem nanang. Tagumatang kan iti agas ni tatang dita parmasya. Kitaan Mayla. Dakkel ti nagbaliwan ti salunat ko. Sipod na panak nagpa-doktor. Iso nga ituloy mo lata ti agtumar iti agas mo. Agyaman akin ka, Mayla. Nga oray ado ti kontra iti relasyon ta. Ilablaban naklat ta. Si kakit dimat. Ipagarup ko asaan ako na maimbagan iti sakit ko iti ko dilakimpet kanya. Umimbag tumat laang. Basta di mo liwayan ti agtumar. Mayla. Kayat ko. Ilaban ta ti ayan-ayat ta, Lloyd. Mayla, nakasagana ka sumangoy ti pamilyam. Ipanagnag ko ti kinapudnok kan ka. Lloyd. Ay ayatan ka unay-unay, Mayla. Sige. Pagtutungtungan tayo ti may papan iti reunion tayo. Tatang, nanang, anya ti makunayo? No siya klamay sa. Nasaya at mat no dito'y balay ti pakaangayan natan alawa mo ti paraangan. Ay wen
Tanalawa mo't to'y balay tayo. May tikas to'y nga ramidan tayo. Tamakita tayo dagiti kakabagyan tayo. Kanyam amok tumaten ati boyfriend ko. Anya! Mayla, pangaasim. No dayjay tupay la alalaki tiyam amom. Saanan? Saan ka kumamot akasta? Di kay agrekyar. Sobra ka matan manang. Apay, nagwapo ayag di asawam, kat saan mat? Anya? Magtal na kayaw. Pagsartengam nga agsaw day ta babae tatang. Kat no jay boyfriend na, kat adama kaakara sakit na. Manang, saan kumamot akasta? Apay, tikunam, malapdan nak nga agsaw. Tikunam, Jack ammo anapan mo impadoktor ni Lloyd ijay Santiago? Anya, dahin tatipod no, nanang. Tatang, di mo pa'y maitured ang maigatangan ni tatang iti agas? Angam dayjay alalaki? Paggasgastusam iti agas kan pagpadoktor na? Wanya, naimbag ka na talaga? Wen, saan da ko ni adaywan dagiti tattao? Awanan ti kadbil dito ko dil ko. Napigsa nga raw dagiti agas at inumar mo. Wen gayan, mabali na ko niya agbyag iti normal. Makabiro kakmatan iti trabaho. Ket, anya ti plano mita? Agtrabaho ag gayan. Agurno ag iti kwarta. Tay kalaysak ni Mayla. Uy, nasaya tayo ta plano, Lloyd. Wen Lloyd, nasaya at no agurnong ta, para iti masakbayan ta. Agtrabaho ak dito eh. Agtrabaho ak mag-ijay Manila. Ngamin, ad-ado ti opportunity ijay. Wen Mayla, ipanagnig ta kadagiti tattao. Asaan da ta mapagsina? Lakay, anya ti makunam. Palubusan ta ka din ni Maylang agpa-Manila. Ay, awan ton ti kadwata dito'y balay. Ay, pampanunutak ana sa isaya at matkit din no agpa-Manila. Tapno maya dayo iti dayjay Aloyd. Uray no surutin la tamot ni Lloyd ije Manila. Sa bagay matkit di saan mo't siguro ang makasurot? Taan nurid dayjay Aloyd. Agpating galatan dito'y dayjay a tao. Ay, di mo matagibas iton jay tao. Bakit? Pudno mo't ti ibagbagak. Awan, tinasaya at amaaramid na. Makigap-gapas kun agbilaglaang iti irek di takalkalsada ti amuna. Anya? Din to tanimay lang nga anak ta. Nakagraduar iti kurso na. Nala, alubusan tangarot ti anak ta. Tamapan agbirok iti pagtrabahuan na. Ka kumapalubusan ka ni nanang mo nga umadayaw, Mayla. Nakapangideng akong tatang. Nakarubuhat akon. Lapdan na ka di pa'y laang. Iso nga ron, ti kunakmat ka ni nanang mo. Adan nakasagana apagtrabaho ak ije Manila, tatang. Dakkel ti sweldo. Iso adidak ko man lapdan. Alang nga ron. Baka amuan da kaming tumot ka ni nanang mo. No kasano kan tumutin ije Manila. Wen gayam tatang. Saan akon amakiriunyon. Ngamin, di matla kayat damanang kananang nga itugot ko ni Lloyd. Ala, makamo ka. Desisyon mo dahi ta, anak ko. Uy, dakkel ti sweldo mita Wen, ado ngamin ti overtime ko, gayan. Agpainom ka nga ro din Una, ijay bidyok yan yam amok. Sa dino day ta?
Ijay sentro. Kan ada nam amok at chicks ijay kat. Aus? Wen, nagpintas si ka. Bicolana. Ha? Ano, kasano nga ni Mayla? At damot ijay Manila. Amo na pa'y ayat aramidak. Anya? Ay, unay mo't daytan a video kyan. Ay, sana makaturog da tao. Ay nananang, may mayat no ireklamo langan ija barangay hall. Ay, win nga road. Ay, sapay nakapigpig sa. Ay, nanang, amo ka din ni Mayla ti Aramidan jay boyfriend na? Nga, anya. Kat no adda nakitak akatib table na di ta video kyan. Anya, agtrab-trabaho di ta. Wala nang, amok, ta siyak ti mang man-manicure kadagiti babae di ta. Hay, adda pa'y is-istoryaan da kanyak Anya day ka, anak ko. Iyaw-awid ka nun ni Lloyd jay Bicolana. Napintas ngamin day jay kat. Ay, nagalasan day jay alalaki. Wen nga ron nanang. Iso nga ibagaktukan ni Mayla inton agbakasyon. Muna ako niya gawid, gayan. Nagsaba ka man nga gawid? At nga min ditarwar ni Mary Ann. Ha? Ni Bicolana? Wen, inuroray nak gayan. Ala ka. Oh, apay manan? Kasano numaaman ni Mayla? Bay-bay am da dya babae. Kan masadutak mo tin amang kontak iti cellphone na. Anya? Ala, inakon. Kusilapan nakday jay, no pagurayak iti mabayag. Nagluhod day dya atao. Day, kagap-gapom lang di tabang kagam agong ungat ka. Nakita gayam ni Lloyd. Nakakitaam. Di ta kalsada. Ket adda kahul-holding hands na a babae. Ay, nukasta. Podno ti ibagbagada nga adda sa bali anobya na. Di na saya at tapno agwinnas wasdan ka ni Mayla. Saan gayam ang mapagtalkan day jay a tao? Ay, ano ni Mary Ann mo? Mabit lang. Kasarsaritan na lang tayo manager ta. Tabay? Iyawid kon pare. Anya? Kaya't naman ti sumurot kanyak di iyawid kon. Ay, sa man ti madandanagan. Taapay manan. At nga rodan girlfriend mo. Ngam awan ditoy pare. Danag mon aya. Mayla. Oh, apay akas taon ay tikigtot mo ang nakakita kanya, Lloyd. Babes, yung pinapakuha ko sa'yo, akin na. Anya ti kayat asawan da ito, Lloyd. Babes, ang tagal naman. Awanan kay timbain, Lloyd. Mayla, agpalawagak. Mayla, please. Adaywanak! Linukulak lang, Lloyd. Linukulak! Parbangon asimbangpot ka? Wan manang. Diyak mo nga gawid ka. Kaya't ko lang ang asorpresahan ni Lloyd. Kat anya? Napanak nakakapod na ti atap ko. At day kapkapalay na ang babae. Ay. Ibagak kumadaytakan ka, idi pay laeng. Ang kuna, anasaysaya at nusikan amis mo ti makapanunat. Iso aday ta. Nasayat mo, tanakitam amis mo. Sa anak ka pumanaw dito balayo. Aging gaasaan ka makasarita, Mayla. Pinarwardak dagiti naganak ko. Tapno pagawidan kan. Tani agarbisan. Ngam di ka matla pumanawan. Pakawanan nak, Mayla. Sikatay ayatag. Patyan ka kadipay iti day tanga ibagbagam, Lloyd. Inyawid mo jay babaim.
agdenden na kayo pa yan. Pakawanan na. Ngamin. Awan kay di ka sapulan ka. Anya? Ngam itatadagan. Isina ko ni Mary Ann. Pumanaw kan, Lloyd. Mayla. Pumanaw kan. Si kamot latin ang dadaol iti relasyon ta. Nagtalagakan ka. Imadayo ang gapo iti plano tang agurnong para iti panagkalaysa ka. Ngamanya tinaramid mo. Nakirelasyon kay ti sabali a babae. Iso a pumanaw kan, Lloyd. Pumanaw kan!